Z Elby, wyspy u wybrzeży Italii, wypływa statek. Napoleon Bonaparte powraca z zesłania. Pierwszego marca 1815 roku statek dopływa do wybrzeża Francji. Rozpoczyna się 100 dni Napoleona. Po abdykacji Napoleona w 1814 roku na tron Francji powraca Ludwik XVIII. Społeczeństwo obawiało się powrotu rządów absolutystycznych. Dawna arystokracja wprowadzała chaos, a dymisje napoleońskich generałów oraz odebranie inwalidom wojennym prawa do rent obniżyło morale armii. Odrodził się kult Napoleona. Cesarz Francuzów z nabrzeża rusza ze skromnymi siłami 800 żołnierzy w kierunku Lyonu. W ciągu kilku dni wojska przechodzą masowo na jego stronę. Pod Chalon żołnierze Neya wraz z marszałkiem przyłączają się do cesarza. 20 marca bez jednego wystrzału Napoleon z siłami 18 000 żołnierzy wkracza do Paryża. Ludwik XVIII ucieka. Bóg wojny szykuje się do ostatecznej kampanii. Od marca fabryki francuskie pracowały bez wytchnienia na rzecz armii, produkując broń i ekwipunek dla nowo zaciągniętego rekruta. Pod koniec maja Napoleon jest gotowy. Cesarz, analizując wszystkie dane, zdecydował, że najbardziej korzystne będzie zaatakowanie wojsk angielskich i pruskich znajdujących się w Belgii. Kierunek operacji pozwalał na przejęcie ważnych linii komunikacyjnych, łączących porty belgijskie z niemieckimi. Celem miało być zdobycie Brukseli i zajęcie portów na wybrzeżu. Aby tego dokonać, trzeba było zwyciężyć armię pruską i angielską, którymi dowodził książę Wellington i pruski feldmarszałek Gebhard von Blücher. Cesarz Francuzów wchodzi ze 130-tysięczną armią na teren Belgii, kierując się na Brukselę. Rozdzielone siły pruskie i angielskie wydają się łatwym łupem. 16 czerwca 1815 roku pułki pod dowództwem marszałka Neya spotykają się z Wellingtonem pod Quatre-Bras.
Neyowi nie udaje się przebić w kierunku Brukseli. Bitwa pod Quatre-Bras jest nierozstrzygnięta. Wellington wycofuje się w kierunku Waterloo, zostawiając marszałka Francuzów na polu bitwy. W tym samym czasie pod linii Napoleon toczy bój z Prusakami. Blücher ponosi klęskę, ale nie zostaje rozbity. Jego korpusy wycofują się w kierunku Wavre. Po bitwie pod linii Napoleon rozkazał marszałkowi Grouchy, by ten ścigał Prusaków w celu uniemożliwienia im połączenia się z oddziałami Wellingtona. W nocy z 16 na 17 czerwca Wellington dostaje informację o przegranej bitwie Prusaków pod linii. Blücher w liście zapewnia Wellingtona, że jest gotów przyjść mu z pomocą. Angielski książę decyduje się na bitwę. Przygotowuje się do ostatecznego starcia pod Waterloo. Godzina 11:30. Francuska artyleria rozpoczyna ostrzał pozycji angielskich. Rozpoczyna się bitwa. Ruszają na lewym skrzydle Francuzi. Rozpoczyna się szturm na zameczek Hougoumont. Do końca bitwy Francuzi nie zdobędą tej twierdzy. Godzina 13. Po nieudanym szturmie na zameczek Hougoumont Ney przeprowadza kolejny szturm w centrum, w rejonie z farmy La Haye-Sainte. Tymczasem pod Wavre marszałek Grouchy toczy bój z trzecim korpusem pruskim. Blücher dzieli swoje wojsko, pozostawiając trzeci korpus, wiążąc Francuzów. Sam z 3 korpusami rusza w kierunku Waterloo. Godzina 15:30. Francuzi rozpoczynają wielką szarżę kawaleryjską w centrum. 15 000 kawalerzystów rusza na Anglików. Piechota angielska tworzy czworoboki, które skutecznie powstrzymują Francuzów.
Francuzi zdobywają farmę La Haye-Sainte. Ze wschodu na pole bitwy wkraczają korpusy Blüchera. Przeprowadzają atak na małe miasteczko na tyłach Francuzów. Napoleon toczy teraz walkę na dwóch frontach. Wiąże Francuzów krwawymi walkami w miasteczku Plancenoit. Bonaparte musi zadać teraz ostateczny cios Anglikom, by osłabić morale pruskiej armii. Godzina 19. Cesarz Francuzów przeprowadza ostatni szturm cesarską gwardią na pozycję Wellingtona. Anglicy powstrzymują cesarską gwardię, która zaczyna powoli ustępować pola. Widok ten powoduje ogólną panikę w szeregach francuskiej armii. Rozpoczyna się paniczna ucieczka z pola bitwy. To decydujący moment starcia pod Waterloo. Napoleon w otoczeniu resztek cesarskiej gwardii wycofuje się z pola bitwy. Bitwa jest przegrana. Na polu bitwy zostaje 44 000 zabitych i rannych. ...22 czerwca 1815 roku, po 100 dniach od momentu zejścia z okrętu na francuską ziemię, cesarz Francuzów abdykuje. Jako brytyjski więzień został zesłany na wyspę Świętej Heleny, gdzie spędził ostatnie lata swojego życia.